Nī ndakūnyitoga nī mwīroreri witū o harīa hothe ūngī Nī ndakūnyitoga nī mwīroreri witū o harīa hothe ūngīkorwo rī nī tūkenete mūno nī ūnyitanīri waku gūkū gwa Kawa TV na oro rīngī tūrakūrehera mohoro ma thaa ithatū cia hwaīnī nī rīakwa nī Wairimu wa Mwaura. Na niī mwīroreri ngetwo Mwangi wa Wamītī. Thirikari rīu nī ihoete thende kuma thende ciao thendi thende nī thendi thirikari rīu nī ihoete thendi kuma gwī būrūri wa China nī getha marīkīrīrie barabara īrīa īrakwo kuma Keno nginya Kara itina gatūī karatina kau gatūra gītaha nginya Kara karatina nginya karatina mwandīki witū wa mohoro kuma mwena ūcio wa gīcigo kīa Murang'a ena ūhoro ūyū makīria. Ngai kiu nī kiugo kuga haha kara kī kara gakī kenda uga kū ndiūmī ūndū ūcio no ūhote gūcokia. Nī thengio mūno mwandīki witū wa mohoro kuma gīcigo kīu kīa Murang'a na tūkiuma mwena ūcio akui anduthi akui makua kī wa moraga akui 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 anduthi kuma itūra rīa itūra mīro rīu itūra mīro itūra mīro nī kū itūra mīro kuma itūra rīa itūra mīro rīu nī marahoya thirikari īmateithīrīrie na mbeca nī getha mahote gūkūria sako yao nī getha mahote gwīthuna kī mūtūrīre gwīthuna nī gūkua kwīguna kwīguna kī mūtūrīre gūthiī na mbere na tūkiuma mwena ūcio nī atī aikari a kīria-inī kīria-inī nī kū kīria-inī mwīroreri nī tūgūkorwo tūgīkīria hanini tūgīcokereria tūthiī na ūhoro ūcio wa mwena wa kīria-inī thengiū mūno icio nī ciugo rūga manī Wamītī niī nī nogete kūthoma news nawe tondū nī I don't understand you tūgīthimīkaga cia gīthūngū gīkū nī gīa kūrema